So good morning guys. Guy tini খুব kai susto hai ma tongo tangai hingai tini kisa school ok thana nanglia. Guy phungni thana nanglia diponi khai thana nango. Guy tang noga asu gai salary tongha kisa. Guy nong nang salary mani gan kaisa khnari na da. Seleo boro thanani selekai tamo khainani hatana bo maya bari hongna bo maya hingkai kuno khaina bo maya yathek sau yak sau lengo hingkai ba kuno bo khaimeya hingkai seleo nogo rokoi tongo seleo nogo rokoi tongo hingkai tabuk khai sele tongma bagui jesa phano nano hingkai ang thanai thakangkai yes abo tam saijamo ro hai seleman dino khai option dino khai atirokta hingkai kebo logi tong gano kya sahar baidi comments kai sadi hingkai jora mangkai atirok khai khainai himtongo seleo boro thanani alaisyo hinobono alaisyo hingkai tabuk tam khai tongnai abono chinta khai tongo kisa nailaiano phaidi hingkai chwng tini seleman dino kisa aina rok nai tonglai masa o tam hi hot abo chaya atorok chaya na belai khe chaya hingkai chaya phano tabuk dino atimangsi tamo hingka hingkai atimangsi tension khe bo chuwang nanglai selejak hingke bo chuwang nanglai po abo kaisa samung sitrasi buji tongphano bujiya gajak borok rok seleo tamo khainani seleo tamo khainani kam tangna bo maya utla tana o maya seleo tamo khainani